Ou te faatalofa foi le maimoaga o lo tatou atunuu nei fou ua tatou feiloai lenei aso i le tatou polokalame masani o tala taulogologo o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, o lea ua faamaonia mai e le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Aga Fesootai, o ia foi o lo o vaaia ia le poloketi a le miliona, le Afioga Moefauouo Julius Tafunai, e fa itumalo e le i talosaga o latou sui faipule mo tofiga o Taitaifono o latou fono faavae. O le itumalo Faasaleleaga numera 2 ia le Afioga ia Vaelua Samau Centenary, faapea foi ia le itumalo Faleata numera 3, le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, ma le itumalo o Falealupo, lea o lo o seei mai le Afioga Leota Tima Leavai. O itumalo ia lea na faamaonia mai e le Afioga i le Minisita e le i talosaga i latou mo tofiga Taitaifono o latou fono faavae, ae ua na o tusi na latou tuuina atu e faailoa atu ai lo latou tetee e tusa ai ma pokalame o le poloketi a le miliona. I se faatalatalanoaga le ala atu o le TV 1 ma le Afioga i le Minisita, o lea na saunoa manino ai le Afioga i le Minisita i le tulaga e pei ona feagiga i luga o upega tafailagi e faapea o lea sa latou talosaga i tofiga Taitaifono o fono faavae a latou itumalo. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. E faamaonia lava, e le i apalai ia itumalo ia e toafa. E le i i ai ni application sa avatu, ae na o tusi tetee sa avatu. O lea lava e manino lava i le Komiti sa faatinoina lea faamoemoe, faamalulu atu ai i lea tulaga, a o lea e manino lava e le i apalai itumalo ia e fa, pei ona taua. Ia, o le tetee lava o le process, o le tetee foi lena o le poloketi, aua o le process, o lea ua uma ona faatino ai taiala e ui ai ma taiala ai le poloketi. A faapea la o lea e tetee le process, that's mean o lea e tetee le poloketi ma le faaaloalo. O lea sa ave le latou tusi, ae uma ifo e le o se tusi talosaga, o le tusi tetee. O le itumalo o Lepa, lea o lo o tulai mai ai le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le itumalo lea e fa ai itumalo o le HRPP e le i talosaga o latou tofi faipule mo tofiga Taitaifono o fono faavae a latou itumalo. I nisi o tatou tala mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o lea ua faailoa mai i se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o Komesina o Faiga Palota, tapenaga ma le faatulagaga o aso o le a faatino ai palota laiti a le itumalo Safata numera 1 ma le itumalo Vaisigano numera 2. I le pepa o faamatalaga lea o lo o faailoa mai ai o le aso 27 o le masina lenei o Fepuari, o lea la faataunuuina ai le faiga palota a le itumalo Safata numera 1 ma le itumalo Vaisigano numera 2. O le aso 6 o le masina lenei o Fepuari, o lea o le a ua atofa e faauluina atu ai ia suafa o sui tauva o le a faamoemoe tauva i lea faiga palota. O le aso 12 o le masina lava lenei o Fepuari e tapunia ai le toe faaui i tua o suafa o i latou o le a faamoemoe tausinio i le faiga palota. O le aso 25 o le masina lenei o Fepuari, o le aso lea o le a faatino ai ia le pre-polling po o le palota muamua lea a le itumalo Safata numera 1 ma le itumalo Vaisigano numera 2. E pei ona silafia, o le itumalo lenei o Safata numera 1, o lea na faaleaogaina mai e le Faamasinoga ia le tofiga o le latou tofi faipule e pei ona soloia ai ona o nisi o tulaga o faamasinoga. Ese mai le itumalo Vaisigano numera 2, o lea sa pale mai ai i le maea ai o le faiga palota i le aso 29 o Aukuso, lea na pale mai ai le Afioga Motupuaa Seve Henry Afereti. Peitai ane, o lea na momoli mai e lona itumalo i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e le i mamao tele atu, ma o lea ua faamavae mo lona tofi e pei ona filifilia mai ai, a o lea la a toe tauva mai mo le faiga palota i le itumalo Vaisigano numera 2, o ia o se sui tauva mo le faiga palota i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. I nisi o tatou tala, o lea ua faailoa e le Ofisa po le Sui Lagolago o le Matagaluega o Soifua Maloloina, le Afioga Tagaloa Robert Thompson, le tulaga o tapenaga e pei ona i ai le Matagaluega o Soifua Maloloina o lo o latou mataituina ai le tulaga o le faamai lea ua ripotia mai ua aliae i totonu o Initia, lea ua faamaonia e toalua ia tausi soifua a le Malo Initia o lea ua fano ai soifua. O lea foi la ua faalauiloa ia le tulaga e pei ona i ai lea faamai e pei ona mafua mai i meaola seia sosolo ma oo mai i tagata soifua, lea foi ua le nofonofoa'i le tulaga a ua mataitū e le Matagaluega o Soifua Maloloina e tusa ai ma lea faamai. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Virus i Initia i le va o le 40 agai i le 70 le fatality rate. Afai e toasefulu tagata e aafia ai, e ono oo atu i le toafitu tagata e maliliu ai i le faamai lea, pei se faataitaiga faigofie lena. E le o se faamai la faapea e pepesi foi lele ona o le talanoa atu, e le pei o le Koviti e airborne, leai. O le Nipah virus, a ala ona pepesi ona ua you come into contact with bodily fluids, se i tulou lava ia feauvai po o ni sua foi ia saliva, e a tulaga faapena. Amata mai le pea, aafia ai ia puaa, pusi, maile, se i tulou, ia vaega ia, ia ona faapena lea ona aafia ai ma tagata soifua. Saunoa le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o Soifua Maloloina e oo foi le tulaga o le autovaa mai o tagata i fafo atu o Samoa e ulufale mai totonu o le atunuu, o lea lava ua ave i ai le latou faamuamua ma silasila totoa i le tulaga e ao ona mataituina ai mo le saogalemu o tagata lautele o totonu o le atunuu. O se faaopoopoga lenei. O lea foi e taoto le fuafuaga e toe faatalanoa ia le tatou AA, aua ua uma ona install e le AA i le taimi o le Koviti ia infrared cameras, infrared cameras foi ia e savali mai lava le tagata a o la ua pick up le temperature foi lea o le tino. Ia a faapea i luga atu o le 30.5 degree le 37.5 degree le vevela o le ia ona faapena foi laia ona approach ia tagata lea ma faatalanoa. Ma le tatou tala mulimuli, o lea na asia e le Malo le Afioga i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, faapea foi ia Minisita o le Kapeneta, le tulaga ma le nofoaga o lo o lafoai ai le lapisi i Tafaigata. O se taimi muamua lea ua asia ai e le se Malo ua pale mai le foe o le taitaiga o le sa o le atunuu le tulaga e pei ona i ai le nofoaga lea o lo o lafoai ai ia le tulaga o le lapisi. E pei ona silafia, o le sini ma le mafuaaga autu o le agai o lea asiasiga o le mataitu lea o le tulaga o lo o i ai le saogalemu o tagata lautele ona o tulaga o le lapisi lea o lo o lafoai i lea nofoaga. Ma se tulaga e ao ona ave i ai ia le faamuamua i nisi o manaoga o tulai mai i nei nofoaga mo le puipuiga o le saogalemu o tagata lautele. E i nisi o nofoaga o lo o faapena ona i ai le tulaga manogi le lelei mo le soifuaga o le tagata e mafua mai ona le tulaga o le lapisi. Lafoai solo ia tulaga o le lapisi. O le mafuaaga lea na afea ai le asiasiga a le Faigamalo i lea nofoaga ina ia mataitu ma tulimatai le tulaga e ao ona ave i ai le faamuamua, e le gata le tali atu lea i nisi o manaoga ma le siitia o le tulaga mo le puipuiga lautele o tagata lea o lo o nofoia lea vaega aemaise o le saogalemu o le tagata lautele o le atunuu. Taualuga tatou tala e pei ona i ai lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.